Top 3 sonidos favoritos de mi nueva canción It's Time, que es la segunda canción del álbum Night Dream y que es el primer sencillo de ese álbum y por eso la están escuchando primero. Ahora, vamos a hacer una variación porque el primer sonido, el top 1, no va a ser un sonido como tal, va a ser una experiencia completa. Ya les voy a decir bien a qué me refiero. Número 3, por ahora, los sonidos de la melodía. Muy lindos, son dos capas. Primera. Ahora todo. Número 2, los drums. Suenan muy chévere y es demasiado sencillo, pero suena muy chévere. Y número 3, la verdad iba a decir que es mi voz, mi favorita por la melodía, por la textura que tiene, que está mi voz dentro del pad, así suena. Pero siento que no le hace justicia a la sección, entonces mi top número 1 sonido es todo este break.